Mayoría del mga klase na elementaria aquí na ciudad el ya suspende este día. Después continúa experiencia mal tiempo el ciudad. En conexión con este, explica el jefe del CDRRMO, Dr. Elmir Apolinario, el protocol antes puede suspende o cancela con el clase. Según con Apolinario, puede lang suspende clase na entero ciudad el CDRRMO si declara el PAGASA que incluido el ciudad na typhoon signal warnings. Si signal number 1, automático suspendido el clase na preschool level. Si signal number 2, automático suspendido el clase na preschool level, elementaria y secundaria. Si signal number 3, automático también suspendido el clase na preschool level, elementaria, secundaria, colegio, incluido el magatrabajo. El PAGASA amo debe man issue con el weather forecast. El National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC amo debe anuncia con el suspensión del clase o trabajo antes man a las 4:30 del madrugada del mismo día que necesita suspender con el clase o trabajo. Si tarde también debe suspender con el clase o trabajo, debe man issue forecast el PAGASA antes man a las 11 del día. Na si, por ejemplo, tiene mga signal number 1, 2, and 3, tapos pwede kita sa automatic cancellation o suspension ng government offices. Depende. Either signal 1, signal 2, o signal 3. Determined by PAGASA. Según con Apolinario, no hay sila suspende o cancela con el clase na entero ciudad este día por causa kay no hay razón para hace con este. No hay según aviso estaba na PAGASA y na NDRRMC. Según con Apolinario, si por ejemplo no hay aviso de suspensión o cancelación del clase estaba na PAGASA y na NDRRMC, pero ta continua experiencia mal tiempo el un lugar, discreción niya según aura del barrio capitán o del administrador del un escuela para hace con este igual con el cosa ya pasa este día na cuantos del mga escuela elementaria na ciudad. Pero debe según estaba el desisyon na barrio capitán y na administrador de la escuela. Hindi puede el uno lang di ila el IDCD. But they should coordinate with each other. Hindi puede el uno lang man-decide. Sí. Debe el dos. El 2, para que siempre, escuela, because por parte de escuela, el tamira na escuela, administrador. El barangay, because under the area di suyo, el escuela. They should agree among themselves. El importante, life-threatening or habla kita, the area is, aquel tabla kita, flood-prone or high-risk area. Si por ejemplo también entero ciudad de Zamboanga el ta experiencia mal tiempo, pero no hay siempre typhoon signal warnings estaba na PAGASA, puede implementar el gobierno local con el se llama localized cancellation o suspension del clase o trabajo. Ay implementa con este el alcalde como el chairman del CDRRMO en coordinación pa siyempre na PAGASA y na NDRRMC. Na, pero si no hay aviso o no hay habla kita akan aquel signal from PAGASA de que de mga typhoon signal, no, o storm signal tabla kita, no, tiene kita tabla localized cancellation or suspension of classes. So puede lang se hace, pasa todo el proceso, pero tiene siempre coordinación con el PAGASA pati con el NDRMC. Si Apolinario ya habla todo este estipulado na Orden Ejecutivo number 66 kaya man issue el antes presidente del país Benigno Aquino III. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.